Уӕ хорз ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инспекцион азыл президент федта, куыд арӕзт цӕуы Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг. Космонавтикӕйы буммӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр хайад райстой ӕхсӕнадӕмон акцийы. Низ рафӕлгъауын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнын, цы фарстатыл ӕрдзырдта Джыккайты Томас пресс-конференцийы. Хӕрзарӕзт цӕуы Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг. Уый бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ тыхстдзинад ӕвзарын кодта мӕрдджынты бинонтӕн. Президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ фӕндаг ныр арӕзт цӕуы капиталонӕй ӕмӕ аразджытӕн ныронг саразын цы бантыст, уый абон бынаты федта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты фӕндагон службӕтӕ ацы мӕйы ӕрывнӕлдтой Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕныны куыстмӕ. Комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан президентӕн фехъусын кодта, куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл информаци. Уый цӕрӕг байдыдтам, къӕвдатӕ куыддӕр Мама пожуранилlar, техника ракодтон, кифӕмӕр, ӕртӕ бригады асладыстӕм, кӕмдӕриддӕр гадкоста къараза, муссорта, иутӕ, иннӕтӕ, мӕнӕ иу дӕр цӕфтӕ калӕнмӕ кусӕнмӕ пожура. Фӕстӕгтӕ мӕнӕ Одессӕгмӕ, Камаз Тоскарттегмӕ материал ласынмӕ, а так мӕ рамыдысты. Молодцы, стыр куыст бакодтат, сӕударгонд. Объектмӕ конд ӕрцыд сӕрмагонд техникӕ ӕстӕсиуӕджы ӕмӕ 17 кусӕджы. Фӕндаг ахафтой, срастӕй кодтой ӕмӕ ӕркалдтой хуар. Радон этап та уыдзӕн фӕндаг Присы хъӕуы онг асфальт скӕнын. Уӕ гӕсгӕ под асфальт кожӕммӕ кӕронмӕ хъуамӕ фӕуарз. Кожӕммӕ хъуамӕ фӕуарз. О, фӕлӕ мӕнӕ уый кӕдӕм уӕлӕмӕ туси. Нani кӕмдӕрты ноджы примикони тидӕй баззу. Падацикку фӕлӕудун дӕр фӕджыстам, шами адамӕн дӕр шостар рӕстӕг медва удобство пацана. Асфальт чауджени мӕнӕ кӕлтыр баскӕрдтат уӕлмӕрды кӕронмӕ. Вала ног уӕлмӕрд кӕмин. Мӕ мӕнӕ сӕ айппӕдӕр уыдысты авторист. Мӕ уже цӕвбонӕджы баскӕрӕн вообще нади. Урдӕм мӕнӕ ног уӕлмӕрд кӕм ис, уый адӕм мӕгуырты кӕм ныгӕнынц, мӕнӕ иттӕ. Урдӕм. Эн тоджени куыдын балафта сахаттаг ивджисдартӕ ныккалдтой, фӕлӕ адӕм мӕрдджынтӕ мӕ иу сын аныгъуылдысты балутаджы. Эн йӕ цӕф сисджыстӕм, йӕ мӕн афтӕ босӕттӕ кӕндзыстӕм, куыд Фӕлӕ Уӕлмӕрдмӕ фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, иууыл зындӕр цӕуӕн та уыд къӕвдабонты. Афтӕмӕй та уӕлмӕрдмӕ сӕйраг фӕндаджы уавӕр у ахсджиаг ацы бынатмӕ цӕуыны рӕстӕджы. Згъудеры арӕзтадон куыстытӕм ӕрывналын президент Гаглойты Алан автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланӕн бахӕс кодта ацӕугӕ азы. Фарон мӕн паручение куы Вадима мӕн автовенгедаримӕ лӕмкодтой, шаг бафарстон, шаг саракчи, не шаг саракчи, уза саракчи, нӕй цавӕр ныххӕсты, уардӕм асфальты джини никӕвӕр ныххӕсты. Гӕбӕраты Алан ма президентӕн равдыста Згъудеры дзуармӕ фӕндаг куыд сарӕзтой, уый дӕр. Калдыл ӕрцыд сӕрмагонд хуыр ӕмӕ бирӕбӕрцӕй цӕуынӕн ссис ӕнцонвадат. Сӕйраг фӕндаг сцалцӕг кӕнынӕй дарддӕр ма ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕудзысты къахвӕндӕгтӕ дӕр. Одновременно. Шамил Фӕндагон службӕты хорз организацигонд куыст фадат ратдзӕн ацы бынатмӕ чи цӕуы, уыдон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сын уавӕртӕ саразынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Аланӕн ӕмӕ кусджытӕн ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй хуыздӕр кусджыты схорзӕхджын кӕной. Стыр бузныг фыдӕбоны тыххӕй. Нӕ бӕсты дӕр сын иууылдӕр кусджытӕн бузныг дӕр зӕгъ, не куы фӕмарӕст, уӕд нӕ мӕнгӕйджы фылдӕр адӕймаги равзарут мӕ сын бузныг дӕр зӕгъӕм, мӕ сын хорзӕхтӕ дӕр. Иумиаг хъуыддаг у. Кӕдӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕлын чодӕм ашы хъуыддагмӕ. Ерын мӕнӕ шолдӕр бон кусын чи мӕ раст куы зӕгъон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр уигъӕл нӕ уыдтӕн уыйас куыст, ӕрсыдарыст. Фӕлӕ федтам, сӕ тыхтӕ радтой техникӕйӕ дӕр, адӕмӕй дӕр, цӕмӕй мӕнӕ кожӕн ӕрхӕццӕ кӕна. Мӕ уӕдмӕ ортӕ райдианӕй осфӕндагӕн йӕ кӕрон Присмӕ сӕуы. Нӕ уыйонг скӕнджысты асфальт. Стӕй ма базилджысты нӕуӕг уӕлмӕрдтыл Нӕ уым дӕр нӕуӕг уӕлмӕрды кӕрон ионг асфальт кӕнджысты. Усе фӕндӕгты хсӕн се гыццыл мӕнӕ ам дӕр зыны, уӕлӕ дӕр федтам, се фӕзилӕнтӕ ис. Уыдон дӕр кӕнджысты тынг хорз уагмӕ, цӕмӕй дие къаннӕгдӕр фӕндӕгтӕ кӕдон сты, уыдонӕй астӕуккаг фӕндӕгтӕм цъыф ма сӕуы. Мӕджы кӕрӕдзийӕ та иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ цъыф ма хӕссой, мӕ фӕндаг ма халой. Сыджытау зӕгъӕн ам мӕнӕй чи фыдӕбон кӕны, ӕфсодӕмӕн та стыр бузныг зӕгъын. Мӕлсӕгӕй дӕр стӕбон нӕй сӕхицӕн дӕр загътон. Тынг бирӕ адӕм сын раарфӕ кӕнджысты, тынг бирӕ адӕм сӕ бузныгӕй баззайджысты, фӕлӕ абон алкӕмӕн дӕр нӕу йӕ хӕс, цӕмӕй адӕм куыд гӕнӕн и, афтӕ фылдӕр райгондӕй зайой, цӕмӕй йӕ уыной, алчидӕр нӕ тыхсы, мӕ аразинаг чи уым, кӕмӕ хӕссӕм ӕмӕ нын цы фӕрӕзтӕ, цы фадӕттӕй уыдоны архайӕм. Ам иу ма хъӕуы ӕмбарын, нӕдӕр хосы фӕндӕгтӕ, нӕдӕр уӕртӕ нӕуӕг хид инвестпрограммӕйы баст не сты. Нӕхи мидӕггагон фӕрӕзтӕй организаци дӕр йӕ хъуыддӕгтӕй, йӕ куыстытӕй цы фӕрӕзтӕ райсын байдайы, уыдон дӕр баиу кӕнын байдайы. Мӕджы иу къухсӕф иннӕ къухсӕфы фӕдыл, иу хъуыддаг иннӕ хъуыддагы фӕдыл аразӕм. Ам мӕнӕ нӕ сӕгӕдӕр нӕ бомбӕхсджан асы куыст федтон, уӕд мӕнӕ сывӕллонау цин кӕнын ӕз дӕр. Ма алкӕй зӕрдӕ дӕр уӕхицӕн дӕр афтӕ. Афтӕ нӕ, афтӕ. Алы фӕндаг дӕр, алы фӕндаг саразын дӕр вазыгджын у, фӕлӕ ардӕм адӕм чи йӕ хъӕбулмӕ сӕмбӕлд, чи йӕ ныййарджытӕм сӕуы, чи йӕ мадызӕнӕгмӕ. Нӕуи дӕр уӕззау хъуыдытимӕ сӕмбӕлдӕн, чордӕм нӕ моджы ссӕуӕн куыннӕ мӕ фыдӕбонимӕ куы уӕлдай зын та хӕвивӕн бит. Иу хатт дӕр мӕм стыр бузныг мӕ, дарддӕр мӕнӕн мӕн алхасы хъуыддаг бакӕронмӕ кӕнӕм. Ӕмӕ нын дарддӕр фӕндтӕ ис, уыдоныл дӕр ӕвӕццӕгӕн. Уыдонмӕ дӕр ӕвналджыстӕм, мӕ та уыдон дӕр сараздзысты. Згъудеры уӕлмӕрдмӕ цӕуӕг сӕйраг фӕндаг капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕнын дзурӕг у, нӕ мӕрдтӕн кӕй кад кӕнӕм, ууыл, ӕмӕ нӕ уӕлмӕрдтӕ та сты уый аккаг, цӕмӕй сӕм зылд цӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд инвестпрограммӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ цӕстдарды штабы радон рабадт. Арӕзтады министр Элзарты Константин фехъусын кодта, ивгъуыд аз инвестпрограммӕ кӕй сӕххӕст кодтой 95%-ӕй. Ӕмбырды ма ныхас цыд арӕзтады къабазы ӕндӕр фарстытыл дӕр. Ноджыдӕр иу политикон парти Ирыстоны ног фӕлтӕр ауагъта ӕвзӕрстыты агъоммӕйы съезд. Уым фидар ӕрцыдысты ӕвзарӕн фадгуытӕм депутаттӕм кандидаттӕ. Уыдоны хсӕн сты Бежанты Илас, Цыхуырбаты Барсӕг, Хуыгаты Илар, Цоциты Алана ӕмӕ Джиоты Михаил. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ фӕфылдӕр сты рӕзынӕджы низӕй рынчынтӕ. Банысан кодта йӕ раныхасы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Уый журналисттӕн радзырдта азы райдианӕй йӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджыты тыххӕй. Дохтыр ӕрсидт рынчынтӕм, цӕмӕй иу рӕстӕгыл бахатой специалисттӕм ӕмӕ алы аз дӕр цӕуой диспансеризаци. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас йӕ пресс-конференцийы банысан кодта, зӕгъгӕ, азы райдианӕй фӕстӕмӕ уый сарӕзта 11 операцийы, уӕртхуыз рӕзынӕгӕй чи тыхсы, ахӕм адӕймӕгтӕн. Пресс-конференцийы ма хайад райстой республикон бирӕпрофилон медицинон центры эндокринологийы хайады сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алена ӕмӕ травматолог-ортопед Хаситы Владимир. Министр ӕрдзырдта эндокринологийы системӕйы низты фӕдыл ӕмӕ дзы фӕрынчынӕй тас кӕмӕн у, уыцы категоритыл. Министр журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, рӕзынӕгыл операци нымад цӕуы хирургион операциты иууыл вазыгджындӕртыл. Прооперировал 10 или 11 человек. Да вообще это касается любого заболевания, а эндокринного тем более. Самое первое, это не должны люди заниматься самолечением ни в коем случае. Во всем мире нет каких-то определенных критерий, когда надо оперировать и когда не надо оперировать. Но есть одно точное. Вот если уже начинает зоб за счет своего объема большого мешать человеку, то есть глотать, дышать, двигать шеей, там, человек не может спать, спит только в определенной позе и по-другому не может. Вот тогда уже нужно однозначно оперировать. Джыккайты Томас ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азтӕм абаргӕ ацы аз нӕ фӕфылдӕр сты рагӕй рӕзынӕджы рынчынтӕ. Уымӕй уӕлдай ма министрмӕ йӕхи фарсты фӕдыл бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕрбацӕуын алы дыццӕджы дӕр 2 сахатӕй 6 сахаты онг. Операци скӕнынмӕ рады слӕууыны фӕдыл та сӕ бон у бахатын республикон бирӕпрофилон медицинон центры эндокринологийы хайадмӕ. Дохтыр-эндокринолог Ӕлборты Алена журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, рӕзынӕгӕй фӕрынчын тас кӕмӕн у, уыцы категоримӕ хауынц сывӕллӕттӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ 45 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм адӕймӕгтӕ. В группе риска в первую очередь состоят это дети и беременные, и кормящие женщины. Почему это? Потому что если у них бывает нехватка йода, то это бывает риск того, что ребенок будет инвалидом. Или слабоумие бывает, или другие патологии детства. Но по поводу сахарного диабета, в первую очередь я скажу, что это жажда. Человек пьет до 4-5 литров жидкости, при этом он теряет массу тела, частое мочеиспускание. И вот этим они должны уже, у них должен быть какой-то вот колокольчик, как сказать, что надо уже обратиться к врачу. А насчет щитовидной железы, это слабость, отеки верхних и нижних конечностей, лица. Травматолог-ортопед Хаситы Владимир та радзырдта, зӕгъгӕ, ӕххуыс кодта Джыккайты Томасӕн операциты рӕстӕджы. Первый раз, когда только Томас Джамалович начал оперировать здесь, это была случайность, я зашел в операционную и смотрю, стол накрыт, пациент подан. Я попросил Томаса Джамаловича, можно ли мне поприсутствовать на операции, на что он ответил, не можно, а нужно, переодевайся, мойся со мной, я тебе покажу, как что делать. В принципе, тебе будет интересно. И с тех пор мне, кстати, стало очень интересно, как он проводит эти операции. И, на мой взгляд, хоть и я довольно мало работаю пока, но, на мой взгляд, он делает эти операции очень красиво. Как минимум красиво. А насчет профессиональности я уже промолчу, потому что это очень профессионально он это делает и очень искусно. Дохтыртӕ не мбӕстӕгтӕм бахатыдысты, цӕмӕй сӕхицӕн ма хос кӕной ӕнӕ дохтырты снысангонд хостӕ ӕмӕ алы аз дӕр цӕуой диспансеризаци. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Бахсӕстой къутӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, хус сыфтӕртӕй асыгъдӕг кодтой газонтӕ ӕмӕ тротуартӕ. Дзауы администраци равдыста хорз хъӕппӕрис ӕмӕ ӕфснайд ӕрцыд Дзауы поселочы центр. Ныр хӕрзӕфснайд территоритӕ ӕхцондзинад хӕссынц куыд бынӕттон цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ та Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд уалдзыгон ӕфснайӕн зиу. Райсомӕй районы администрацийы коллектив ӕрӕвнӕлдтой районы центры ӕфснайынмӕ. Уыдон фӕткмӕ ӕркодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ, кӕртытӕ, сквертӕ, парктӕ ӕмӕ суадӕтты алфӕмблай территори дӕр. Газонтӕ ӕмӕ тротуартӕ асыгъдӕг кодтой хус сыфтӕртӕй, бахсӕстой къутӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Поселочы центры бафснайыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Районы администраци цы экологион акцитӕ сорганизаци кӕны, уыдонӕй ныры ӕфснайӕн зиу фыццаг нӕу. Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы расиддзысты иумиаг районон ӕфснайӕн зиу дӕр. Мит куы ботойн бойдон, уӕд чъизитӕ мӕ бирӕттӕ розоны бойдон сфидар. Ӕмӕ абон мӕ сбон кодтон, мӕ абон ныссыгъдӕг кодтон центртӕ. Ерем монан икъури фӕстӕуджен ноджы субботникмӕ стадионырдӕм хъомосӕн мӕ уыцы территориятӕ дӕр ныссыгъдӕг кӕнӕм. Экологион акцийы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр бацархайдтой, цӕмӕй поселочы территори уа сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. А курӕг дӕн шофертӕй дӕр машинӕйы мусор калын ӕддӕмӕ цыфӕнды йӕ ма бафснайӕм, ӕддӕр та райсом куы рахиза, ӕддӕр та мусор нӕ майдан фӕндаг былты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр уадзӕм субботниктӕ, уӕддӕр мӕй иу хатт районты ӕндӕр гӕнӕн нӕй, фос дарын, чадӕм сӕрын, чъизи кӕнын, смӕрджындӕр гӕнӕн нӕ вӕййы, майдан хъуамӕ иумиаг субботникмӕ рахиза. Районы администрацийы коллективӕн сӕ фылдӕр ацы хъуыддагмӕ бахаста йӕ хайбавӕрд, ӕмӕ ныр сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд территоритӕ ӕхцондзинад хӕссынц куыд сӕхицӕн, афтӕ районы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Ларисӕ, информацион рауагъд абон. Скуыста Цхинвалы хойрагкуыстгӕнӕн комбинат. Ам продукци уадздзысты куыд хойрагон, афтӕ хъӕдурон культурӕтӕй дӕр. Хъӕууон хӕдзарады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй продукцийы аргъ уыдзӕн асламдӕр ӕрбаласгӕйӕ. Уый та хорзырдӕм бандавдзӕн нӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл. Банысан кодта комплексы директор Къудухты Давид. Комплекс перерабатывающих производств проводит реализацию комбинированного корма и отруби. У нас сейчас в данный момент есть комбинированный витаминизированный корм и есть отруби. И мы собираемся еще несколько видов по рецепту выпустить. Мы готовы даже уже закупать у местных фермеров сырье. И еще мы предоставляем услугу местным жителям на переработку сырья. Более подробную информацию можете узнать по номеру телефона 8 929 805 86 02. Нӕ зӕрдыл дарӕм адӕймагады иумиаг хъӕбатырдзинад, адӕймаджы атахт космосмӕ. Уый нысанӕн не мбӕстӕгтӕн дӕр фадат уыд космосы фӕдыл сӕ зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Уыдон хайад райстой ӕхсӕнадӕмон акци «Звездный диктант. Поехали!». Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты Россотрудничествойы дипломтӕй. Не мбӕстӕгтӕ хайад райстой онлайн-марафоны, кӕцы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон хӕрзаудӕн акци «Звездный диктант. Поехали!» номыл. Мадзал сорганизаци кодта Россотрудничествойы минӕварад. Акцийы нысан у, цӕмӕй хицӕн бӕстӕты адӕмтӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕной адӕймагӕн иумиаг хъӕбатырдзинад космосмӕ адӕймаджы атахты фӕдыл. Ацы аз диктант уагъд ӕрцыд космонавтикӕйы ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн ӕмӕ ӕрӕмных кодтой космосмӕ фыццаг космонавт Юрий Гагарины атахтыл 90 азы сыххӕсты бонмӕ. Сегодня 12 апреля, День космонавтики в России, и русские дома по всему миру традиционно празднуют этот праздник. Южная Осетия активно поддерживает. Сегодня участие принимало молодые люди, дети в русском доме, а также диктант пишет и 12-я школа. Кроме этого, 6-я школа также поддержала своим мероприятием этот праздник. Мадзалы хайад райстой 12 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдон. Тексты автор у зонадон журналист, космонавтикӕ популяронгӕнӕг ӕмӕ паддзахадон корпораци Роскосмосы ӕхсӕнадон советы уӕнг Михаил Котов. Текст каст уӕрӕсейаг публицист, телеамонӕг Анатолий Вассерман. Диктанты механикӕ уыд ахӕм, ӕмӕ космосы фӕдыл литературон тексты баххӕст кӕнын хъуыд, цух дзы цы уыд, ахӕм ныхӕстӕ. Уыдонӕй алкӕцыдӕр уыд объективон историон кӕнӕ та зонадон факт. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты Россотрудничествойы дипломтӕй. И я сегодня вам хочу вручить сертификаты участников, чтобы вы могли эти сертификаты положить у себя в портфолио и потом, если где-то это пригодится вам в будущем, показать, как вы активно участвуете в мероприятиях, в жизни, и какими компетенциями и знаниями обладаете. Космосы фӕдыл йӕ зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнын йӕ бон уыд алы адӕймагӕн дӕр, дунейы кӕмфӕнды ма цӕра, уӕддӕр. Диктанты текст ратӕлмац ӕрцыд арабаг, итайаг, немыцаг, францаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕм. Мадзалы фӕуды диктанты хайадисджытӕн ӕвдыст ӕрцыд фильм «Вызов про космос» актриса Юля Пересильды хайадистӕй. Четкъуты Регина, Харебаты Арнольд, Рсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Хайад истой алыгъуызон интеллектуалон ӕмӕ спортивон мадзӕлтты. 12-ӕм скъолайы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Ахӕм акциты руаджы сывӕллӕттӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнынц космосы фӕдыл цымыдисон бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Стӕй сӕ хъомыл кӕнынц патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Цытджын мадзалмӕ иннӕ уазджытимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Космонавтикӕйы боны цытӕн 12-ӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал, цыран скъоладзаутӕ ссардтой фыццаг космонавт Советон Цӕдисы хъайтар Юрий Гагарины рухс ном. Къуырийы дӕргъы скъолайы уагъд цыдысты алыхуызон интеллектуалон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Организатортӕй сӕ иу уыд нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад. Абон та скъоладзаутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сыхӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ. Мы весело шагаем, и дружно мы идем, и песенку простую мы от души поем. Экраныл фенӕн уыд архивон историон кадртӕ, кӕцыты ӕвдыст цыд Гагарины космосмӕ атӕхынмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый ӕмӕ йӕ атахт. Ахуырдзаутӕ сыххӕст кодтой инсценировкӕ, кӕцы ран космонавтыл космосӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ фыццаг сымбӕлд не мбӕстаг Гасситы Ахмӕт. Ацы бон ма скъолайы ногдзауты организацийы раззагонтӕ йӕ рӕнхъытӕ фӕфылдӕр кодта ног ӕвзонг уӕнгтӕй. Хъуырыбӕттӕнтӕ ног уӕнгтӕн бакодтой мадзалы цытджын уазджытӕ. Скъоладзаутӕн бӕрӕгбоны цытӕн видеосидты хуызы арфӕйы ныхӕстӕ загъта тӕхӕг-космонавт, Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар Олег Артемьев. Оказаться с вами сегодня на мероприятии, посвященном Дню космонавтики, Дню особой гордости россиян, символу мощи нашего государства. И это не только памятная дата, посвященная первому полету человека в космос, но и праздник, который с нами отмечает весь мир. Надеюсь, вы прекрасно проводите время, узнаете новое, изучаете космос. И желаю вам всего-всего самого наилучшего. Удачи, успехов, везения в работе, в учебе, спорте и в жизни. Чтобы все у вас было хорошо. И до встречи! Уый фӕстӕ схорзӕхджын кодтой конкурсты ӕмӕ спортивон мадзалты уӕлахиздзауты. Цытджын мадзал балхынцъ музыкалон видеойӕ, цыран равдыстой фотонывтӕ мадзал хайадисджытимӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕфтӕс ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.